Tere, mina olen Markus Kerman. Presentatsioon räägib siis HITSA poolt pakutavatest pilveteenustest. Selle nime kõrval peaks kindlasti olema ka tänase päeva moderaatori nimi, kuna Marko aitas siin väga palju kaasa ja ma loodan ka, et ta vahepeal teeb vahelehõikeid. Mul endale väga ei meeldi presentatsioonid. Pigem ma tahaksin pidada workshoppe, sest ühevoolne kommunikatsioon on igav. Et sellepärast palun segage vahele, öelge midagi küsige. Kui ma ei oska, siis ma vastan, et ma ei oska. HITSA-st, ma usun, kõik juba täna teavad, aga pilveteenuste kontekstis me võiksime rääkida pigem siis kolmest üksusest, kes HITSA poole pealt nendega tegelevad. Innovatsioonikeskus, kes siis nii peaks olema, kui on nende väljatöötamise sisuline aju ja mootor, kes ütleb seda, mida mõtet ja võimalik teha. Avandust, mida on mõtet teha. IT, üksus, mis on loomisel hetkel, kes on siis teostaja poole peal. Tema kontrollib teostatavuse ja räägib läbi eelarve ja tulemusena siis juhib projektid läbi. Kolmas osapool on E-net, kes siis enamus koolidest varvan on läbi E-neti võrguühendus internetiga ja E-net ka hostib, ehk siis hoiab enda juures päris paljusid teenuseid. Ja täna siis plaanis on rääkida, ma mõtlesin, et räägime sellest, et mis siis see pilveteenus on. Et nüüd, kui hommikul oli Microsofti poolt päris pikk ülevaade, et ma ei tea, kas on mõtet rääkida? Kuidas tunne on? Kas ma räägin sellest midagi või pigem ei räägi? Kui kõik on vaid, siis teeks nagu sellise Novgorodi veetse moodi, et kes tahavad, et räägime, ütlevad nagu jaast, ja teised ei taha, ütlevad ei, teeme korra proovi. Nii. See on väga huvitav, et see on okei, et erinevad arvamused, just, et nagu te veetse tähendaski seda tegelikult, et see, kellel on suurem sund ja soo, tema saab oma tahtmise, kes karjub ei või jaa, tema saab rohkem, korra veel, jaa. Ei. Keegi ei taha. See on okei. Siis räägime rohkem teenustest, aga et ma oleksin rääkinud teenuste koha pealt ilmselt seda, mida Microsoft ei rääkinud, et neid mina jaaksin nagu kaheks, et on universaalsed, spetsiifilised ja on kaugude lähedased. Aga demokraatia on mulle okei, et ei räägi sellest. Kes tahab ümber mõelda? Keegi ei taha ümber mõelda, lähme edasi. Et lähedaste kaugete mõte põhimõtteliselt see, et Google'iga ja Microsoftiga te ei läbi rääkida ei õnnestu. Leping on nagu on. Kui teie teenuse pakkuja on teile lähedal, siis põhimõtteliselt on teil võimalik ka läbi rääkida. See on kõik kogu muusik. Mis puudutab universaalsed ja mitte, siis Microsoft ja Google pakuvad väga universaalsed teenuseid. Põhimõtteliselt ju for education asjad on üldiselt paketeeritud lihtsalt hinna mõttes. See on nende enda tavaline toode, muud ei midagi. Aga õppejõududena me ilmselt vajaksime midagi just õpetamise jaoks rohkem. Ja ma olen päris kindel, et lähema 4-5 aasta jooksul veel ei Microsoft ega Google ei too turule tegelikult midagi just õpetajate jaoks, mis aitaks õpetajat tegelikult teostada. Jah, no paketeerinud hästi ära, hind on mõistlik, see on okei, aga et näiteks tekiks mingisugune LMS ja Learning Management Systeemi taaline aparaat, seda ma eriti ei usu. Ja see näitab, et kuskil lähemal võiks olla keegi, kes on rohkem huvitatud sellest, mida tegelikult kool vajab. Siis mis on HITSA teenused? Need on nagu rohkem, aga ma rõhutaksin kahte alguses, et siis meie see nii-öelda e-õppekeskuse endise Moodle, mis on üks avatud Moodle keskkond kõikidele liitujatele. Ma usun, et koodidel on päris paljudel olemas endal Moodlid ja paljud tegelikult tulevad kindlasti siia, et see on universaalne lahendus ja selge on see, et liit teiga ei ole selgul probleeme. Teiest tehakse palju ära. Kui on küsimusi, võib kohe vahele tulistada, et ma lähen edasi koolielu juurde. Kas keegi on, kes tegelikult koolielu portaalis pole käinud sellest siin? Julgus eest, kas tegelikult on väga auhinna on. Et koolielu on selgelt, ma osun üks tihedama külastusega ikkagi õpetajatele suunatud portaale. Ja siin on, nagu siin kirjas ka on suhteliselt palju erinevaid asju.
selle taga on siis kunagise tiigrihüppe õppematide repositoorium Varamu uudisvoog, ainemoderaatorite töö tagab tegelikult kvaliteedi materjalis. Hetkel plaanid on sellised, et kui praegune fookus on pigem üldhariduskoolidele, koolidele, siis sellest peab saama kõikide haridustasemete jaoks ühte portaal. Veksed ei anna, aga see plaan on olemas hetkel, ehk siis visioon. Vaatan ka Markot, keda tahab vahele hõigata. Siis edasi veel, mis teil see endiselt olemas on, siis nii-öelda Varamuga analoogiline lahendus, mõnes mõttes ka suurema tervikkursuse mahuga, on endise e-õppekeskuse repositoorium, mis siis on eeskätt oma andmemahu mõttes, aga muljet lavaldav, et teil on 4300 ühikut erinevad kursuseid, millest siis päris suur hulk on ka tegelikult täiskursused. Videokonverentsid on selline teenus, mida me teame, et kui me tahame näiteks rääkida üle Skype'i viie inimesega, siis võivad tekkida probleemid. Et see annab võimaluse tegelikult pidada sisulist konverentsi. Kuna see, nende kahe teenuse, nii videokonverentsid kui ka loengusalvestus on Marko selline sisemise põlemise teema, siis ma üsna korra palli Markole, et tahad sa midagi juurde öelda siin kohal? Ma ei piina nii pikalt. Amandust, muidugi mind ei kuule, kui ma olen selle välja lüütanud. Et nende teenust hulgas on palju asju, mis on nii heli, pilt kui ka video ja igasugused muud nii-öelda vahepealsed nähtused. Lihtsalt videokonverentside teenused ja loengusalvestused on need asjad, mida me pakume kõigile samuti. Et kui tunnete, et teie koolis on vajalik natuke nagu põnevam viis, kuidas sa õpetada läbi viia või seda paindlikumaks teha, siis need on asjad, mis teile tegelikult kindlasti huvi pakuvad. Täpsemalt ma arvan, et teile asub tulle küsida, et kuidas ma saan heliga, pildiga, videoga teha põnevamaks õppetööd ja siin me juba räägime. Aga see on lihtsalt teadmiseks teile, et on olemas. Väga hea, see on teenus, mida saab kasutada. Et ärge häbenega seda küsidust. Tasuta see juures muidugi jällegi koolidele. Et nüüd jutt oli ühtses sisse logimisest, et ma pean minema sinna logima ja veel tänna ka. Et selles mõttes on nüüd e-netil välja pakkuda, minu mõelest on üks väga lahe asi, taat on, tagab ühte sisse logimise, mis tähendab seda, et kui meil on olemas hulk teenuseid, mis vajavad logimist, näiteks koolielu tegelikult seda tahab teatud tingimustel, muudel seda tahab, kui teil on näiteks koolilge mingi muu oma keskkond, siis ühineda staadiga on võimalik selline nähtus, et logides ühe korra sisse, ma saan tegelikult teise keskkonda juba nii, et mind tuntaks ära. Mida rohkem on keskkondi, seda rohkem on tegelikult võit inimese enda jaoks. Isenesest see liitumine on kerge. Keeruliseks on see, et kes suudab olla siis sellele õpilasele või õppejõule õpetajale identiteedi pakkuja. Millise konto alt tegelikult see login toimub. Et selle osas meil head lahendust veel ei ole nendele koolidele, kelle seda pole veel, aga suuremad ettevõtted asutused kindlasti on juba sellega tegelikult on selleks valmis. Havike on siis kunagi see tiigrihüppe rakenduste teenuse pakett, millel mõnes mõttes on, ta oli omal ajal väga hea, kuid toote juhtimine ei napiks ja praegu on ta natuke halvas sõidus selles mõttes, et meil tegelikult ei ole head ülevaadet sellest, mida kool vajab. Et siin ma kindlasti loodan väga, et innovatsioonikeskuse juhatus võtab siin kohal mingid otsused vastu, et kuidas informatsioon jõuaks meieni. Et mida tegelikult selliste paketides pakkuda. Aga hetked on olemas, siin on erinevad veebikeskkondade tegemise võimalused ja ma olen kindel, et teie ka juba tegelikult paljud nii teate. Eduroom on samuti taadiga võrdlemisi paaris, ehk tegelikult ta on selle ühtse sisse logimise edasi arendus nii-öelda üle-euroopalisse, või isegi ülemaailmsesse, Marko. Eduroom on ülemaailm, mis pigem on. Eduroom on ülemaailmne programm. Ülemaailmne sisse logimisteenus, ehk kui mina olles akadeemilise võrgu liige, juhtu minema Taani USA-sse, ma saan oma enda ID-ga tegelikult koha peal interneti. Et selles mõttes see on, ma osun ka koodidele tegelikult väga abiks lahendus,
E-net on selle info ja teabekandja. Siis mõned infosüsteemid ka, mis on tegelikult vaadatavad täiesti webiteenustena. Et SAIS on siis sisseastumist infosüsteem. Kui kooliõpilane on lõpetanud keskkooli ja tahab edasi minna ülikooli, tema sisseastumisavaldus tegelikult läheb SAIS-i kaudu. Ja sealt edasi informatsioon kandub automaatselt ülikooli õppinfosüsteemi. Ja rakendus kõrgkoolide õppesüsteem õis, ehk kui suurtel ülikoolidel on oma õisid, neil on piisavalt vahendid teha enda omad, siis innovatsioonikeskus annab omalt poolt, tegelikult see on küll HITSA teenus, kes annab siis nendele väiksematele koolidele võimaluse kasutada pilveteenusel põhinevat õisi. Nagu pildilt näha, järjest tihedamaks see pilt läheb, et see on selles mõttes sisu mõttes nüüd viimane slaid, et meil on väga palju tegelikult veebipõhised õppematerjale, neid on kümneid ja kümneid. Nad on olemas valdavalt kättesaadavad koolielu õppematerjalide nii-öelda sektsiooni alt. Ma ei tea, kas me oleme piisavalt hästi afiseerunud või mitte, aga need on kõik tegelikult kasutatavad materjalid. Ja ma arvan, tõesti neist võib abi olla. Aga ma ütlesin, et presentatsioon on iga asi, et ma pigem küsis teie käest, et ma ei tea, kellelt ma küsida personaalselt, et mis on teie kooli nagu puudu praegu? Mul on küsimus kohe. Okay. Et selline küsimus, et meil on ka õis ja õisis, kui mina saadan üliõpilastele teateid, siis minu kõige suurem unistus, ma olen 2 aastat palunud, et sinna uuritaks, kas on võimalik teatelega panna fail kaasa nii-öelda. Et ma tahaks saata midagi neile läbi selle, et mulle väga meeldib need õisi teate, minu arust on nagu hea lahendus seal. Kelle õistil on? Ma aitan Markus siin kohas. Kehepet, ma tervitan kõiki vaatajaid ja ma loodan, et vaatajate hulgas on selline tore inimene nagu Tarmo, ta jääb, keda ma mõtlen nii kui nii, kes veab seda õisi projekti, kes on sinu kolleeg. Nii et see on tegelikult temaatika, kus kõik rakenduskõrgkoolid töötavad ühes koos ja mitte ainult rakenduskõrgkooli, vaid tegelikult ka kutsekoolid. Sest see rakenduskõrgkoolide õppeinfosüsteem on selline nii-öelda ühisloome, kus koolid on tulnud kokku ühisesse konsortsiumisse, istunud laua ümber, vajelnud, mida meil vaja on, kuidas meil vaja on, ja otsustanud, et nüüd teeme valmis. Nii et tegelikult see teadate temaatika on selline nii-öelda, ma kardan, et see võib olla nii-öelda ühisvõitluse käigus, et kaotsi läinud asi. Et tegelikult teie kasulik. Kuidas? Kindlasti tuleb edasi võidelda. Ma lisan enne veel oma kommentaari ka, kuna ma olen IT maailmast pärit ja olen juhtinud erinevaid arendusi ka ettevõtetes, siis selge on see, et puudu on praegu lisatellimuste korraldamine, et kõik kasutajad või siis vastavad õiguste kasutajad, keda on õigustelid arendusi, nad teasid, kuidas arendustellimine käib, see on praegu puudu. Et palumine ei pruugi aidata, küsimus on tellimuse kehtestamises. Et selle suhtes, et õisis teateid saate faili kaasa anda, täna just oli koosolek HITSAS, kell 3 oli ja siis kutsuti kokku need kõrgkoolid esindajad, kes siis õisi kasutavad. Nii et see tuleb, faile saab panna. Aplaus! Näete veel paremi ju. Aitäh! See on niimoodi, aga et sellel, kui meie oleme siin rääkinud, on vahepeal tehtud, on juba otsuse tehtud, mis on veel parem ju. Just. Nii, kuidas teil on nüüd veel küsimuste mõtetega, kuidas teil nende pilveteenustega lood on? Mis on teie koolis puudu? Mis on teil isiklikult puudu siis? Kui isiklikult? Õpetajana. Mida oleks vaja? Marko. Anneli julge nii vahva ju. Palun. Kui on võimalus küsida, siis tuleb küsida. Midagi. Aga siin on see, et õisi puhul, see on järgmine unistus. Ma loodan, et see ka täitub, et seda ka räägite täna. Et kui ma saadan teate, ma tahaks näha, et millisele rühmale ma panin. Näiteks kui ma olen EI11. Muidu tuleb nii, et mina saan küll, et ma olen nagu muff, kes saadab kirju, et see on aegalt päris koomiline, et Anneli Rammjalg saadab endale kirju ja rõõm näha, aga siis ta saadab, et on saadetud meelde tuletus, aga ma ei saa aru, et äkki ma unustan ära, et ühe rühma unustan vahepealt ära, et rühmadele lähevad erinevad teatrid, et näha neid, et kuhu ta läheb. Et siin minu mõistus ei tea tõenäoliselt vastust. Paatad tähele, kui hea viis on niimoodi, et tellid endale uut funksionaalsust. No, me ei võta ma arvan, et see asi laheneb tõesti ära, see mõttes, et kui on kui teatusüsteemiga juba tegeletakse, siis arvata, see laheneb ära. Muidugi me peame tunnistama Markusega mõlema seda, et me ei ole otseselt selle tiimiga seotud, kes see õisi arendab, vaid me pigem ikkagi proovime esineda kogu oma rühma, mida on tegelikult kümned inimesi, kes tegelevad erinevate süsteemidega meie organisatsioonis. Küsimus on töökorras. See töökord tuleb paika panna, siis on ka vastused olemas. Et see on selge. Aga mis on teil veel puudu? Mind küll väga siidalt huvitab see. Millega saaks tegelikult, mis teid segab? Kust on valus?
kellaaeg on hiline , järgmine kord räägime samal teemal varem . äkki siis tuleb ka mõni konkreetne probleem , millega meil on mõtet tegeleda . mulle tundub niimoodi , et kõik need vaprad inimesed , kes meil siin koos on , mina ei jõua teid kokku lugeda , sest see on nii palju , olen siia saanud täna juba niivõrd palju asju teada ja tegelikult niivõrd palju niisugust , ma arvan , positiivseid emotsioone on , et siin ei olegi nagu seda lisaasja , aga olge head , tänage Markust ka . aitäh sulle , Markus .